1-0. 0-1. Belum mati. Baru melu sa ai kabok deh kena besi. Talu besinya deh. 1-1. Imbang ya, lalu satu, lalu justru. Pindah bola. 1-1. Apa itu? Anu FIFA. FIFA kau. Ini FIFA. Ini FIFA. Pasal. Ero falukha. Oi main uji-uji memang. Wah. Oi main tiga. Pindah 1-1. Itu abu sih ya. Abu sih. Kontrol aku ya, kontrol buat dua. Abu. 2-1. Abi bola deh, Bang. Hah? Abi. Awas, awas, awas. Bermi gulung, tenga ibu enam tu. Bosi Messi dah ni. Ayo, buat. Pindah bola. Ucok, ucok. Siapa namanya Mas mainnya? Aku punya timpa ini hampir sih. Bola, Bu, ya. Bola. Pindah bola. Pernah fama ya, fa bola, nggak bola, Mbak, ke mana? Ah, ya, iya. Masih ba klub. So klub berapa ya, Bang, pertama? Tafao. Tafao, ya, ya. Umi gobo X, Bang. Umi gobo. No, iya. Gobo ni, kan. Masih gobo. Awas bola. 2-3. So lampu satu aja. Lawa gina tadi saya main namanya. Itu natural lampu dah. Cari-cari. Abi Fano bang ini. Kurang, kurang. Sekarang udah apa? Mbur minu rasa sabua bang. Mau gede itu naik. Pergi sampai dah ya naik. Dulu ada ji boy siapa itu? Ya, nggak tahu memang. Masih no iya do ya, Om. Dari kelas 5 ke kelas 3. Oh, iya. Dua hulu tau lö ambil dari ini. Bere mele oru dulu. Kan biasanya ada pangkul kan. Mariswan wah itu. Alu bati. Bati wano gangau. Santo lö. Santo, ide, ide, ide. Di rasa to na lela ila ko ba, no, no, no. Ne bedanya santo la ila, no. Ini santo isi awan. Lawa santo sana. Si buani ya. Baru pegeli-geli oleh santo. Ero suri latihan Rabu batu, ira lagi ramato ba kabupaten ada. Kabupaten. Ya. Ya, ya, bola, bola. Au. Au. Pindah 3-6. Betul, salah. Poin ya. Pindah 6-3. Lai bözi tu ba. Masuk, masuk, masuk. Ana irugi wa misi yaŵa khö Bang Fasi. Dambulu. Oh ya, mutu ba khö misi yaŵa. Mutu tu buku mulu pesan dulu. Pindah bola. Dulu kan mulu nunggu sa. Lö, ami na mutu ba khö dan. No kecil kali. Besi. Bui, bui, bui. Alawa buah sa. Au. Gömö paica. Lö, lö. Ni, lö, berarti berarti. Oh, tadi lah, Pak, lewat kan tengah sumber bola satu ya. Au. Oh, nira wi. Hah? Oh, nira wi. Awal. Walu, wai, Bang, walu, walu. Eh, ini umur ya. Udah jadi umur. Ya, ya, ya. Pindah bola. Öfa, walu. Ni ibu Jimel. Ya, ya. Pindah bola. Tes. Walu, öfa. Lö nijani lapangan, lö niba. Duh. Mas, mas, Bang. Sisa. Eh. Lagi. Ya, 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 ya. Ites tuh. Lapangan. Au. Poin. 10-4. Masuk, Bang. Uji. Mana tanda hal itu. Mana bos dan nak masuk itu. Itu dah. Ini nak mulai dan mau. Ini hal itu satu. Ya, iya. Adogo. Lagi poin, 11-4. Isali bola me DV, Feli. Sagali wa. Ini hal lagi. Apa tu ni faneri yang mau sana hal cepat nih. Apa lah tu mana? Eh, aduh, ku dari pudak. Mati siapa wala ku tahu. Lima. Pindah lagi. 11-5. Masuk, masuk. 12-5. Position. Out. Poin, 13-5. Ai, selamat semua, Bang. Main gitu nih, Bang. Lu kunci-kunci nuna luar nih. Rapi blok nama Ica. Tuh na blok na Peni. Padahal lau dengan Peni bos tadi ini, lau dengan gila Arman. Baga blok ra. Ah, tapi blok nanti. Apalagi Arman itu tago tuh tola danga itu bakaknya. Berbahaya. Lalu setas. Tapi sedau pergi. Balik orang dai-dai. Ayo, tengok gum. Si. Leao. Dia wa memu. Minu khönia na so. Memu. Madu duo. Ai ne. Oh, matu. Aur, auri. Uji. Masuk akal. 7-14. Nira ero bolo baru seba. Au, au. Set kedua dimenangkan oleh Fadoro Bahili. Landehe. Oleh Bung Sada.